Здравствуйте. Эй, Саша хата убай билбэтин да. 9 мая федералка кэлэрин уонча километр хаабытыа кэлэн барбытым. Аа, сөп сөп. Нан эппитин дии ыһыахтааман кэлээр диэҥҥэ. Аа, сөп сөп. Өйдөөтүм диэххэ ол. Ыһыахтаан бүтэн дьэ бу эмиэ айаннаан иһэбит. Хайан үчүгэй доруобуйа главное хайдай. Үчүгэй доруобуйа. Аа. Дьону кытта хаарсызгаа хаарсызгаа. Да, удачи и вам. Всего хорошего. До свидания. Хайда дьэ суолгун соруккун ситэн айан баҕатан айаннаан. Аа, дьэ баран иһэбин. Бэт дьэ. Аҕырыйан, аҕырыйан иһэбин да аҕырыйан. Сутаалы кыра хаалла. 108 километр хаалла. Ага. Отора 160-ка тиийиэхтээхпит. Дьэ бэт дьэ. Сылгы сорукку ситэн, онтон дьону мунньук буолбут этин, Антон планын хайдаҕай? Оннук саан иһэбин. Оннуккутугар буолар уже көҥүллээх. Аха. Ону бүгүн ол миэстэтин билиэхтээхтэр ханна гыналлар. Аа, хайа площадка ханна оҥороллорун дии. Буолбатах, онно тэрийээччилэр элбэхтэр. Аа, тоолорун ханна буоларын баһарсаллар буолла. Команда элбэх онно. Эн кииригэ иһин би көсөлөр буолар. Ээ, көрсөн буолар, кииригэ көрсөллөр. Ону уонугар иги тиийиэхтээхпин, уонугар 11-гэ. Чэ, уонугар эрдэ тиийэрим буолар. Тону бен расчеттан барар буллаан дьэ. Онтон мына өссө биир аргыстаммыт диэбиттэрэ киин суол. Э бу дьэ, э бу уол дьэ. Сөп сөп. Аспыка хааска түһэрмэн иин диэн тохтуур этэ дьэ. Оо түһэрмэн диэн. Харабылым хаарска түһэрин сөбүлээбэт. Аа, не диир этэ. Ааха. Дьэ бэт дьэ.